Kardom don maliatum lasi lahelo pinile tho setame nili social media chatai long bothor bang thulo lasi copy potsi social media chatai long pinile tho setame nili kewang nang kokma pulo tangte lahelo je non lobang so apor hod penang am nili stame thek dam long lo je kachi jong pon sit lo pen kachi pu pon sit lo bang so media claim bang phu bang phipen alang li inut karbi content han se sang ho di lasi labang solam the putha pod nilia prang si paklang pon pe prang kadu kawe social media kelang akorte arat injir doan phanstame nili dia suri dia pharu chhang ponlo pini labang solong ke chok che do pulo tangte nili phanang dia popusi nilita ningnang che thelo lasi nili kipudam kang tung bang kela henlo je labang so apor hot ilitum la solam bang ilitum ke pangdak nang ji lapen ke pachet tak nang ji lapen lamvoi pupu ka chipi nang ji mane the tan ma the u ma akam the pik ma laho lasin nili ki pudam kang tung bang ke la le lam ke the ret kali ki jong dam nang ji ki pudam nang ji le la le lam ke the ret kali ilitum labang solam the putha ka pod bang ke nili ki pudam bang ke hola media claim bang pho bang phi tum sitame a hokpet ke alang litum tame 50% ke alang litum ke claim ta ke chok ta dolo 50% ke claim ke dam ke chok chita dolo a hok labang ke ilitum chok et amar ke kalilu labang ke ilitum chepa keng seroi nang po la pena dun tho bang ke karbi content hanse sangho pusitame alang li sitame ke chok ta dolo ke chok chita dolo chi jong dam lo te topik lo puputa langdam lo te homan ji pusi nilita mathadam asi homan ji pon dimang ke lahan lo alang li jong si hanse sangho bang jong si alang li la an kachini la an ke thek la an la pulo tangte rat achatai long alang li wang pen labang so media arona tang ka du ka we ke claim ke dam pon nang je bang ke alang li nang li tumphan nang pakeng pon me copy pot alang li la puson le social media chatai long pen ke pandak lo labang alang li chok chi de lu pusi nilita mathadam tami ning chi oi nang ne la ke lam ke che paking pinagalo si che paking seroi nang palam lo la pen hola media claim bang pro bang phitum pusi tame a hokpet alang li kaning jelong jong si la puson do pustame ilitum social media chatai long pen lam ke che pangjar nang ji ke kalidet jima pusi labang tanili mathadam si alang li phanche tong si ilitum la hai aso sa alam pen bang ke ilitum bang chingki che thanong si che pakeng si alam bang che pang sam nang ji pusi nili mathadam lasi non nili ki jut sialam theke pudam bang ke lahan lo bang solam the putha pod bang ke je ilitum puta chok chelo la puta chok lo alam bang ke lasi nangli tum angbong la ke che pakeng pon serora social media chatai long van vedet siki meji pusi nili nangli tum phanang pudam ing tung la pen kadu ka we social media chatai stame la bang solam the putha pod bang ke ilitum che pangdak dedet pen am so se pacan pon pedet siki meji ma pusi nili mathadam lasi akenang sodalam the bangkela hello je athepi labang solong puthot pachar don dun thuna ilitum koson si karbi anglong ar lo bangke ilitum akhe unity mate unite ilitum kaching room thek jiwa hala bangle ilitum mathadam na hala si ilitum akenang so piniar ni ansta non la aso sa lampen ilitum non che jong sai ilitum che tharak me chijin so me ar lo alam jong si matha dam polonte ilitum kachi punangji lapen kachi thanangji alam avidet loma akaprek alam the avidet loma la hendo malam ke the nai la si mane ni libang matha dam rong lo si la sobang ilitum kalidet nangji anutin sitame ilitum akenang sot hello koson si ilitum karbia khe angbong ekleivet kido thek jima khe che pupipin dhorom che pupipin pen di lapen ilitum party alam chi pupe pin pen ilitum halabang ilitum eklei vet do thek nanji nangli kopi a party lo ne political along stame nangli do ling stame donon nangli song long stame kopi a song long tong ki do lo ne donon positame nangli ta karbilo nili ta karbilo ilitum holabang ilitum kechima thadam akenang sot nonobang ke lahenlo lasi non ilitum ke mathadam nang jia bang kela henlo ajat le punon pustame litum karbilo ilitum ekleivet epengvet do thek nang ji
non ilitum kisung aporlo la aso asa alam penabangke ilitum kache jong ponaret kache pudamaret la pen kache ber isit pen ilitum kache patong itot la hai bang ilitum claim nang nilo ilitum ke jong dunangji ke claim dunangji bangke ko pilo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council hendo corruption ke the nai hendo most corruption council ko daklo bonte heni corruption ke the nai pulo te ko daklo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council hendo lake kaddu kavita chini lasi ilitum mathadam nangi ko som si ilitum ahok pet atawar council ke chari tumhan ke wan thek jima halabang ilitum mathadam nangji non pini arnian KCKB aso tumpan longle apata kipi non tribal tumpan lake illegal legally ta hala hai kosom si ilitum ketenge khang dun jiba hala le ilitum bor inang kedam tang apor di kedam tang apor LP teachers di lo than bang aboreng war sai kipi ang hoy ke papleng lata ilitum long karbia khe ke inudvet hala hai ko son pensi labang son non tribal tumpan ang tan pen ke wang tumpan alang li tumpan ko son si alang li tumpan ke pidet ma hala hai li tumun thiduna la pen pidet lo pusitame non ilitum Karbi Anglong arlo la hai akeche ke be atum non appointment ke long tang atumente ilitum siksidul area arlo nang pathan longjimante ang hoy nang pachingni longjimante la daglom jong si nang tan pu nang tang lo pulo tangte la ta ilitum mathadam nangji la pen ko son si ilitum long ke chekebe asotum ong dung a water lisamen ko son si ke dukok lo konat pencil an ke chekebe asotum water lisa phai nang ke batre lo water sa phai hala ilitum mun thidama ko pie pot si PGR VGR along eviction notice dokok pene piniar niam eviction se delo piniar niam ta halale litu munthi dama khiruni phelang pielong sitame utor borbilong sitame la puson thak thaklo la pen ko pie pot si la PGR VGR tumhan eviction un edetlo halabang ilitu munthi dam nangchi la pen piniar ni an company tumaphan ko pie pot si longle ke pek aphai bat aretlo hala hai ilitum munthi dam nai company tumpan konane hydro project I scheme konane project nange dengi ta ho nane solar project nange dengi ta ho nane Godrej company tumpan nane lapuson Patanjali Ramdev tumpan di hala tumpan kupilo kenang sot la pen kupilo itum la bang solong ali ki longji na pen kupi akenang sot selang li tumpan lahai ilitum Karbi Anglong nihang ni janga Karbi Anglong arlo arlong le kupi akenang sot lo kupi pot lo halahai ilitum kamun thidam nangji dupik khangcha lasi ahok lo nili kaddu kave social media kelang arada tumpan sitame nilihin pen chuning ridam lo officer sa tum a corruption kona lo ke claim holale ilitum inside duna la pen ilitum holale tarlip duna pen leader satum kachekrong pen politically pen non nang charibo matum kupilo ke claim ke chokche halai litum tarlip dun lona ke chokche dim ilitum jong dun lona halabang ilitum claim dun hai nangji la pen jong dun hai nangji lasik ke thek ser kere set abang phunon abang phinon jong si ahok thek ser lo polo tangte nili phanta nang pakeng nili ke chokche dim sitame nili phanang pakeng non la pen kodak man nili ke chokche ke do ahok social media chatai pen kali nili phan ilitum che tong se ilitum chingki na po thik son dak thaksi anu tin ben sitame ilitum ek che pakeng kya kenang son nili hen lo ke chok nai lo lata nili chi pudam de pen anu tin sitame ilitum chi pudam pet uni lasi don marli ka tukka ve phan sitame nili hin pen ka chuning ridam kang tumabang gela hen lo ilitum ko somsi khe longri longpat kachirai pon thek jima lapen ko somsi ilitum nihang ni jang Karbi Anglong hedi ilitum kachirai thek jima lapen katuka veta ilitum ko somsi kereng rapet kechulong rapet jima ilitum Karbi tang de Karbi halabang ilitum jima thasiroi sina pen ke matha ardi chi pivek sina non apor ilitum Karbi tum ke ilitum ki vira por nang kelilo lapen avedet po non e pranga bangke
lasi nili pudam kang tunglo si kaduk we phan stame ahok jong si nili lam the non pini labang so social media long ke paklang pen ke chok che dokok pulon ta ahok nili phanang dia pek nang dia vek nang ji nili ke chok che long han stame nili tia nang chohang lo pen nang dia po bosi nili ta ning che thepen la pon si nili lam thing ton koklo kardom